İspanyol masalları. Talih kenti. Bir zamanlar Rupert adında genç bir oğlan yaşarmış. Hem kendi köyündeki hem de civar köylerdeki yaşıtları arasında ondan daha akıllısı ve dirayetlisi bulunmazmış. Bir gece Rupert birkaç arkadaşıyla birlikte ateşin etrafında oturmuş, uzun yoldan dönen bir savaşçının anılarını dinliyormuş. Adam onlara gördüğü en inanılmaz yeri anlatıyormuş. Büyük Talih kenti diyorlar oraya diye söze başlamış. Çok yüksek bir dağın zirvesine kurulan bu şehir dağa o kadar dik ki oraya gitmeye çalışanların neredeyse hepsi telef oluyor yollarda. Bir görseniz o kadar çok altın var ki etrafta. Orada yaşayanlar onca altınla ne yapacaklarını bile bilmiyorlar. Kıymetsiz, alelade bir şeymiş gibi evlerin duvarlarını örüyorlar. Yekpare gümüşten kale duvarları var. Kaldırımları metal paralarla döşemişler. Hepsi de parıl parıl. Azıcık kararmaya başlayanı hemen değiştiriyorlar yenisiyle. Herkesin şaşkınlıkla kendisini dinlediğini gören savaşçı, ateşe biraz daha yaklaşıp anlatmaya devam etmiş. Tertemiz kentin her yeri. Zaten kir dedikleri de altın tozu ha. Süpürüp döküyorlar bunları giderlerden aşağı. Yürürken bir taşa falan takılır ya ayağın. İşte Talih kentinde ayağına takılan muhakkak koca bir pırlantadır. Topraktan çıkıyor bunlar. Pistir diye tiksiniyorlar. İteliye veriyorlar ayaklarıyla bir kenara. Yani demem o ki bizim buraların en zengini bile oranın dilencisinden daha fakirdir. Ama oraya öyle kolay kolay gitmek de mümkün değil. Yolun zorlu olması bir yana, kent çok uzak. Çoğu insan yolu daha yarılayamadan bitap düşüyor. Ama savaşçının bu sözleri Rupert'ın bir kulağından girmiş, diğer kulağından çıkmış. Boş ver şimdi zorluğu, uzaklığı. Sen oraya giden yolu biliyor musun diye sormuş savaşçıya. Biliyorum elbette demiş savaşçı. Ama hiçbirinizin oraya gitmeye kalkışmasını istemem. Niyeymiş o diye sormuş Rupert. Dinlemiyorsun ki diye çıkışmış savaşçı. Daha sonra alçak sesle devam etmiş anlatmaya. Çok uzun bir yol bu. Üstelik öyle geceleri yatıp uyuyabileceğin güvenli yerlerde peki bulunmuyor. Açık, çıplak kayalıklarla dolu. Ama madem oraya gitmeye bu kadar kararlısın, kendine bu kadar güveniyorsun, sana şu kadarını söyleyebilirim. Talih kentine giden iki yol var. Bunlardan biri oldukça geniş, ancak taşlı ve uçurumlarla dolu. Oradan gidersen yollardaki taşlar ayaklarını paramparça eder. Üstelik daha yolun yarısına varmadan bütün dermanın tükenir. Yolda bir sürü de zorluk çıkar karşına. Birbirinden zalim düşmanlarla baş etmen gerekir. Hem hepsinin üstesinden gelsen bile Talih kentine vardığında harap bir halde olursun. Oradaki zenginliklerin hiçbiri seni eski sağlığına kavuşturmaya yetmez. Diğer yol daha düz ve kısadır. Ancak yeter yahu diye araya girmiş Rupert iyice sabırsızlanarak. Amma konuştun ha. Tamam. Söyle ne taraftan gideceğim. Gerisini ben hallederim. İyi ya demiş savaşçı. Umarım lafımın sonunu dinlemediğine pişman olmazsın. Böylece savaşçıdan yolun tarifini almayı başaran Rupert, sabahı beklemeden, ailesine bir veda bile etmeden, yolun sonunda onu bekleyen ve şimdiden çantada keklik gördüğü hazineleri düşünerek yola koyulmuş. 2 gün durmaksızın yol aldıktan sonra büyükçe bir nehrin kıyısına varmış. Hemen ilerisinde bir kayık, kayığın içinde de iri yarı siyahi bir adam varmış. Rupert adama yaklaşmış. Efendim bakar mısınız? Talih kentine nasıl giderim diye sormuş. Bu nehri geçmen lazım demiş adam. Tamam o zaman kayıkla geçirin beni demiş Rupert bunun üzerine. Ne kadar ödemen gerektiğini biliyor musun diye sormuş adam bunun üzerine. Bilmiyorum demiş Rupert. Tam 50 duo. O kadar param yok ki benim demiş Rupert. Yine de beni karşıya geçiremez misiniz? Bu nehir bugüne kadar hiç karşılıksız geçilmedi demiş adam. Burası Talih kentine giden ilk duraktır.
ve bedeli ödenmelidir. Paran yoksa sorun değil. Yüreğinden bir parça kesip alayım. Başta biraz acır ama kısa süre sonra alışırsın. Yeniden bir bütünmüşsün gibi hissedersin. Rupert için bu bedel pek bir anlama gelmemiş. Hiç düşünmeden adamın göğsünü açıp yüreğinden bir parça almasına izin vermiş. Kayığa binip diğer tarafa geçtiğinde gayet mutluymuş. Sonuçta ilk zorluğu hiç ummadığı bir kolaylıkla aşmış. Hatta sanki Talih kentinin yekpare gümüşten kale duvarlarının güneşin altındaki parıltısını uzaktan görür gibiymiş. Ama aynı zamanda sanki altından kente varmanın heyecanı biraz daha azalmış gibiymiş. Göğüs kafesinde tarif edemediği bir boşluk varmış. Bu hisleri görmezden gelmeye çalışarak yoluna devam etmiş. Ancak daha 100 adım bile ilerlememişken karşısına iki dağın arasında dar bir geçit çıkmış. Geçidin girişinde de kayıkçıya oldukça benzeyen bir muhafız varmış. "Nereye gidiyorsun evlat?" diye sormuş muhafız. "Talih kentine." "O zaman doğru yoldasın. Ama bu geçitten geçmek için ödeme yapman gerekiyor. Para istemiyorum, korkma. Sadece yüreğinden bir parça vermen gerekiyor." Rupert, kendisi için artık yabancı olmayan bu ödeme biçimini hiç yadırgamamış, muhafızın da göğsünü açıp yüreğinin bir parçasını almasına izin vermiş. Böylece bu geçitten de sorunsuzca geçip ilerlemeye başlamış. Artık şehri açık seçik görebildiğine şüphesi yokmuş. Ama sanki attığı her adımla beraber yaklaştığı kente karşı duyduğu o tatmin olmaz merak kendisini terk ediyor, hevesi giderek azalıyormuş. Zorlukların da sonu gelmemiş üstelik. Yol kısa süre sonra dar ve derin bir yarığa çıkmış. İnsan böyle bir yerden karşıya ancak rüyalarında geçebilirmiş. Rupert biraz düşünmüş ama sonunda buraya kadar boşuna geldiğini, uzaktan gördüğü o kente asla adım atamayacağını düşünerek bir taşın üzerine oturmuş. Çok geçmeden irice bir kerkenez gelmiş dağın tepesinden aşağı, kanatlarını çırparak "Karşıya mı geçmek istiyorsun?" diye sormuş tekinsiz bir sesle. "Bana yüreğinden bir parça verirsen ben de seni karşıya geçiririm." Zaten her yerden böyle geçtim," demiş Rupert. "Sana da veririm bir parça, ne olacak? Haydi madem, elini çabuk tut." Kerkenes gagasını Rupert'ın göğsüne batırmış ve irice bir parça koparmış yüreğinden. Daha sonra pençeleriyle yakasını kavrayarak onu yatağın diğer tarafına taşımış. Artık Talih kentinin girişindeki kemerli dev bir kapının önündeymiş. Kenti çevreleyen duvarın üstünden yüksek kuleleri görebiliyormuş. Kapıda onu birileri durdurmuş. Taşıdığı etten kalbin bu kentte kaçak mal sayıldığını söyleyerek yüreğinden geriye kalan son parçayı da alıp yerine çelikten yapılma, elmas gibi sağlam, yepyeni bir kalp takmışlar. Rupert'ın gerçek yüreğine dair bedeninde kalan tek şey kapıda onu durduranların gözünden kaçmış bir kas lifiymiş. "Nihayet geldim," demiş Rupert kendi kendine. Ancak içinde ne bir parça neşe uyanmış ne de gurur. "Ne yapayım ki şimdi ben bu altınları, elmasları?" diye düşünmüş. Kalbimle beraber ruhum da sökülüp gitti sanki. Amaçsızca kentin sokaklarında dolaşmış, daha önce aklını başından alabilecek olan mücevherler ayaklarının altındaymış ama bu durum ona hiçbir şey ifade etmiyormuş. En sonunda etrafındaki bitmek tükenmez ışıltılar onu tiksindirmeye başlamış. "Her yer altın dolu," demiş sinirle. "Ne pahasına? İnsanın yüreğine karşılık altın. Neye yarar ki ruh olmadan? Nasıl alacağım kalbimi ben geri?" Etrafta biraz daha dolaşmış, arkadaş olabileceği, dertleşebileceği birilerini aramış ama nafileymiş. Kalp yerine çelik kutular taşıyan insanlardan hiçbiri ona yaklaşmamış. Rupert kendi kalbinin de artık çelikten olduğunu biliyormuş. Ama kendisi gibi olan diğer insanların aksine neden acıyı içinde olduğunu anlamıyormuş. Derken onu hissetmiş. Göğsündeki metal kutunun ardında var gücüyle kasılan tek bir kas lifini.
Her yanı altın kaplama olan bu kentte yanında ailesi, arkadaşları olmadan derin bir hüzne boğulmuş. En sonunda bu kentte hayatını sürdüremeyeceğine karar vermiş. Evine dönüp eskiden nasıl yaşıyorsa öyle yaşamaya devam edecekmiş. Saatler önce girdiği kentin kapısından çıkarken girişte onu durduranları görmemiş. Ancak kalbinde ufak bir neşe kıpırtısı hissetmiş. Kente girirken binbir güçlükle geçtiği yerler artık dümdüz, geniş ve güvenli yollardan ibaretmiş. Ve neredeyse hiç yorulmadan adeta komşu köyüne gider gibi kolayca varmış evine. Eskiden olduğu gibi fakirmiş yine. Ancak göğsündeki çelikten kalp ona hiç rahat vermiyormuş. Gürültülü bir çalar saatmişçesine ruhsuz ruhsuz atıyor, şöyle derin bir iş çekmesine bile fırsat vermiyormuş. Döndüğünde onu ilk karşılayan kardeşi olmuş. Onu sağ salim karşısında gördüğü için çok mutluymuş ve hasretle sarılmış abisine. Ancak çelikten kalp Rupert'ın tek bir duyguyu bile hissetmesine izin vermiyormuş. Gözlerinden yaş bile akmamış. Sanki çok büyük bir el göğüs kafesini eziyor gibi hissediyormuş. Eve gittiklerinde babası oğlunu sevgiyle bağrına basmış. Ancak bu bile çelikten kalbin üstesinden gelememiş. Rupert dehşete düşmüş. Bundan sonraki hayatını böyle geçirmek, hevessiz, sevgisiz, umutsuz bir insana dönüşmek istemiyormuş. Hissedebilmek, göğsündeki kalbin neşeyle, aşkla attığını duyabilmek dünyanın bütün hazinelerine değermiş. Bunları düşünürken sevgi dolu gözlerle ona bakan annesini görmüş. Kadın sevinç içinde ağlayarak oğluna sarıldığında gözyaşlarından birkaç tanesi çelikten kalbin üzerine damlamış. O anda çelik kalp durmuş ama Rupert ölmemiş. Bunca zamandır göğsünde olan, çelikten kalbin arkasında saklanan tek kas lifi hareketlenmiş, genişlemiş ve yeniden Rupert'ın göğsünü kaplamış. Çelikten kalp ise duvara fırlatılmış bir saat gibi paramparça olup etrafa savrulmuş.